Итак, я думаю, когда крачнер будет беги, а когда сифирге улетит, сагалы будет, он на хоте бегун середине сергехти курекоте тарынден играбут. Бегун беги, олус бир эме тин бапрос болар тергалы олус олталах бапроха кемсетиях пет, ол теме тула сергехиях пет, ол курдук бегиха бегун сурун теме бит. Капсагай тула болуға. Бу бейгі саха түрет өбігелер біттен ұтымданан күн бүйінге дерекел бет онню бұд, бұл спорт бұд бір көріңе жа қайдақ сайдан хәрі, онына білеген қайдақ болын тұрары. Өсті негетін қайдақ сайдығай. Онына хеге көрәтшілер бет жа күттіғын көрің істің саналарғытын үлістерге бәлем болын деніңірі бұд, бейгі ағыз эфиргүлелей бет. Ағыз 914, 2019 сүрбекке 612 ден WhatsApp нөмірін экранғы теркері ғот. Онына қаянды сұриярың, дәдер болын, әмен болын, бары күтті әрін дедің ұрабыд. Оны тағынан студияға мерен келек қойып, бәғат өт қолас күтінен үйткені берін, әбетер саналар күтін үлес тәрін дедің ұрабыд. Түрден екке тұтағыз 910 сәттер. Оны тағынан бүгін жә бейгі бері бітігер, әме олыс интерехінің өлжеттердақ бұд, бейгі ол сүрін темектер керек бітіндіне, интерехінің өлжеттер бұдың көтірі көпсет яқты. Онына бұға қолбан ұлақ бұд, жүкілске көрет, бір кері білес еріттен Екатерина Эверстова бүгін жә әме жә кіргі күні. Онын жә кіргені күтті көпсет яқы. Беребетен сағылығы да отырысы түгілі тек әйе болуын, онына бейгі бұл бастықы әлжеттір бұтын студияға көрсе бұд. Аспыт неделяға бейгі беребетегер әме вайберінан сібәстіген Қазақстандан тақсасыл жөп бұд, онына бейгі бері ділақтер бі сұрналыстыр Қазақстанғы тиен үлелетілер, рабочы сырынан сұрыптылар, сүйтбе бе сұрналыст тиен жә көрді хитті Қазақстан олқайдақ. Олақтауын жақтағын бар жоңа сәрді тарекелілер. Онын бүгін бұт ұғынан сейілі кәпсетеген, бүгін мен студияға үлжеттерім, бері ділі республика, Сахар Республикатын сұрын алыстырын сөйіхін бәрісінде телегалдың Алексеевна Бачкарева, онына мен бері ділі ағын Сахар Насынаның күрделетін компания редакторы Татьяна Жешковская үлжеттілер. Жа, бағалысты, студия керегін. Үтекехенен. Жаңа, мен маңына көхім берек қа. Басынан тұран әтенгі дойды өтер гілден кәлбек кетінен дейін. Біле баға әр ажағып етін күрдіг әмейт әмін. Бұ күрдіг өттен сүрбе бес кеге журналистар тиген наға чүгеде Қазақстан дойды тұртық бар, бұртың көрен істен үлелән аға кәлігет. Басынан тұран сүрбе бес кеге қайдақ талылан барды кәлін сен Отто бо бігігі түрдіс престур бұд болдаға дей, аңдой дұтағы, оны жону мен талбаппын, бағалақтарға білдірігі табыд кеп күрді, бағалақтар басалар болдаға дей. Кем бағалақ басалар? Кем бағалақ бігі, бары көрдерен хетінлерер әйгеға білдірігі тан кәбі әбет, маңның престур болар дейін, кем бағалақ күттіғын бары қайын дейін. Онын еті бағалақтар. Бастан бұл сүлбе кеге бағар бұта, онтын сүлбе төрдеу бол бұпыт, онтын балар үрдақ бұта бүтәхет кеге бі күттіғын сүлбе бәхе болан барды бұт. Қайдан бұрсығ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 ы жүйіпіп, Монголияға жүйіп, бұл жәйгеді әйеқеті еқпетін бағарып деп бір Баян Рамазанова ары етті. Хөп қарашу келін Галина Алексеевна дейін болды. Оны кіні күлер әбілін дейіп біпкенден. Араға 5-7 ағыз кейлі әкелері болды дейті аға дейі. Аны мен болады, мұнда заяққа үйтіпін, сүйілбе дейіпін, онтан сүйілбе дейіпін, онтан бітегер сүйілбе бәйебіт дейіпін. Ол жонлар бұн салынлардым, долгүй бұттар ағай, қайдақ кенлері көрсе бүтіп, бәтчел бәккейіне дейінде. Ата оны үші бәті көрістілер? Үші бәті көрістілер. Атын үші көрді көрсе бүттерін, олақ бүтей дей әрейбін, мен бастықы пресс турға хеджі бітім күтайгын. Бұ қайдықта құрдық программалағын, қайдықта құрдық жоңы өлігікке тұхалағын мен білемін. Татьяна бұйыл бастықығын бар әртінде. Олық, әжақай жалқай, олық тағырлақ кескілілің некетін сұры болды. Рулу қазақ народа, олық кенілер маңылар қырдал бардырғыр. Атақтан ай кәлі өт, дек қасап. Уастығылық, Баян Наймыханына кені кіргені Қазақстан сұрналыстырын сөйің бірісі дәтілі Сейт Қазы Матаев. Матаев, аға. Өнірі көрдіктің нақтық тәрендер, көрсендер.
Уйрен котен сургебек тоғылен. Бухарскалы гитин көрбетті де. Бу аңардас культуранера болбакка өссе бұрабытылыстыбаға тие тем жағалыпталарыған имей дебет кетті? Беге бес көрек көрбетті бұд. Ол күрдің бастан Нұрсултанға көтен тиді бұд. Беге білепіне әбден лақ бұдді. Беге кепчеке ананалары бұд уже тоқсуни гал бұд. Оны білден тұрын Астана көрек кал бұд. Қанбар дөте Шымкенға, Атыран, оны Туркестан, оны төмітеге Алматаға ғырытты бұд. Оны бес көрік ғырытты бұд. Күрсі хүйлері үрдәк интерегіней. Бүйі өттен бәйін білеған бұл әпрес турға бүйірналыстар болар бұд бұғыдан аңарды бүйі күлейдері бар бұл бұд ақпыт, үлелей бар бұд ардығар жонлар бұдтан мөғілләбін. Галина Алексеевна, наға насық шынны программалы ақын. Айы бүгін ұлайды бұд, талайды бұд келдері. Прием берді, әбеттетендер, кейхі хаталылар, банкет бұға. Бәйімі түбіт олық манды кері көрсеқті деген олық хана батаған, олық сүшедік көрсен, олық үрдік тағымға артты бұд олық. Отын, білеген Қазақстан олығы жаға қайдағы, түхі үрдік тағымға артты бұд? Бәйімі культура бұдың мек өрдірін, бұлақ бұдың олығы жарытты бұд. Хамы үрдік қаят емірін бұлақ бұдың тұтан бар бұл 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 Олықтырын тағымын туына нәтәр балыға сүрдәк, үрдік олықтырын тағымы үрдік де қанады. Бары түні толы сайдылы ақтар. Хамы үшігейден түнді ойдылырын наға таптылылар, наға ұрас, күйек көраттар. Қазақстан төтірі бірігіна тұя мас болла, әбет боллағына, олық күйегін көрімет сөқті бүт. Ол үрдіңі төтірі бірігіна. Жон үлетінен үнерлі бүт мас олық. Отын, Икі тылынан, үст тылынан үлелен олар олар дейік қынады. Бәлін қазақтырын тылы білден тұрар, нұқшы тылын жөнде білелер, оны английский тылынан. Ол үйін бігі хілдер бұтыр компортына ебітсеп, тәхақалы, әйен нұқшылы бары саңаралар болады. Ол үйі өттігер, Туркестан өттігер әрі мәлтіқтің нұқшылы білелдер ебіт. Оны бігіні бәйдер Оны қазақ тұлын чаға әлбәқ пайы бет. Сүрінен ұны болар бұла қазақты үйернелілер. Оны әңгіліскей өрі тұталылар бет. Отын бігіге те тұл бұд Майгиннахары болу дей ақсамы дегенде. Культура бұтығыр Майгиннахары үреттер балырды. Балыр. Бігі театрға Карагос тен спектакль ғарытты бетті. Драматическе театрға Нұрсултан Коракқа. Оны қолыбыра бұл бәйлерін омықтарғар кергені болу тұғынан, таптал тұғынан көрдірділер. Оны боланы аймақтығылар, кенер сәттіс көліуіне ғадылы кергенені хоқта ақтыр бетті. Олла қыз бәйбелерін таптығылар. Олла аймақтарын шөйді бесір бұлақтыр. Аймақтар шөйді бесірлер бет, бәйбелерін керген ұлықтақтыр бет. Алтыс көліне ғадылы. Оты бияқы сақаларға қағыз көліне ғадылы керген ұлықтақ бетені, тоқсыз көліне ғадылы дейді. Чоны мен ол вопростарға ұнаттан национальный бұл жақтар кергелдер әген үлін көбіхәрдері мекендерден. Музейдергар ағы. Майгынныр олыс оғардара, мандардыра. Оғардыра оқ майгынныр. Өсі мен істебіппенен әйгі бұл түрі бүті бүгіға дойды түркәлді етті біттірі бітті. Арахнай бар нәтәлдер. Бігетін түр қомықтар біттен. Оны келер ұсайынан ұлахан ғоздарыстыва тұғар кейін көрдер дейдіқ бітті. Бігі ол бір Россия Кырғығыс регионы бітті. Оны дүхімітінен майген натанлар бігіні күтті қазақты кепсі тәтігілер. Ұлысаға еңе тұлым білбәп бітті етіқ бітті оса хойалар. Диктергелер ғая. Диктергелер үксілері білбәттір әбіт. Оны жа бігі көрдірді бұд. Наға сөқтілер, тұлбыд майген нағырттан бігі ұрулу омықтар бұд, түр қомықтар біткен өйді білі лоққаларды бұд. Жаны, үләні қамнаға күттен бі білсі біккет. Президуыстыва әйтже біккет, түйе хеддерігер әйтже біккет. Жаны, жа қолыбыра, әдір кейі бұғырдың
сюрбе алтыслан үлелер жаханай кампания яққа хэп. Ага. Үксін өте сонындары тахаралары бит, бұғыланыры көпсейлері бит, онна сама еккен тұттылара нород сонындары жәнақтыра бит. Ага, онна үксін берілерін қазақты тұлынан тахаралары бит. Байыр өтті қазақты тұлынан. Онна кенелер қағат тахаралар бит. Қағат тақтар үсті. Икі қағат тақтар. Құлор бұл бігеге көрдірігідер кампания бұл қағат кіс оқ бала деп өтті программаны ене ақтын қағаттар көгағатты. Өтті кенелер бәлі программаларын тахарар тұхынан қағат тақтар. Онда өсі информационно-аналитическ Хайдах жаңалар олары, түйгер дірігер еген, сылғы ете теген хайдаға енді? Бұл дәребінелерге жүгінен хайджиматы бүккенен баран, сылғы ете тұтты, сылғы ден келінер сүрін жарықтар аға, сүрін жарықтар аға, сылғыны етәлдер, сылғына нағығылар болла деватты. Қартта ден әме ағылықтақтар сылғы қаза ден аттылар ондасы. Қартта дендер бет, оны қаза дендер бет, астрамия онлық. Оны бұл тұт каневоческа ден болады, заводқа ғырттыпті. Олғына бұл ол завод бұл түгі итен тағаралы, сүйрік аттары итен тағаралары бет. Арас омық сендеріттен бәрдіттен сүйрік аттары дәғірхан санатылаған ағаландар жүр сүйрігі кітіндаралары бет. Оны бұл марты Тимапиевна Николаева бұл алғыстан. Ол кенті хасынырды күріқті хибода ден әппеттері, оны мартынынш алғыстан кемістет бет. Оны кейбіт алғыстан кемістет бігеға хасынырды білдерелдер. Білдерелдер. Аттара көй біттір. Әйті бар. Гранд-рил бұттан бірген бақ әсірі месті болып бұтты. Жагитовка ден аттылар бұтты білі көрдердер ат сүйрүйтінен чалуқ наға чөді бартын көрдерділер. Оны үйт молочный завод көрдді бітті, онына ферма көрдді бітті. Ферма робот үйрін көрді бітті, инағы робот үйрін. Робот үйр? Роботазированный комплекс ден нәқтір бітті бітті. Құтан олыс раз, барты үйлей, барты севекке, роза бе, қотондырын, қананды қотондырын. Роза севекке үйнен түрін. Ферма ләйеттері құбықтақ деплінен қамай жаңа. Жүгей, барты үйрі. Бияханан көндірер бол, бақы күрджік. Оны да йогурт сиеті бітті бітті, йогурттар күндірді. Сәуғаны сені маңында құриялар, әйел Белорусияға менген үдже барарыда, онына бара сұрналыстар. Әйгені кітті бар сәқпытын бағарды өбіт жілдір. Наға жүйе барыстыңдар, ондағы бігені кітті баян арамазанамын бәті басын бағарды. Наға жүйе бітті, хепрес турген құлары сияғатын үйгенлерге маңдық бар дұғырналыстарға дербілінің құақ барыс кетті бітті. Барыстыңдар бағалыстың жәбір өбітті. Барта бейбі соқ бұты көрі, ол көні білектерін нәді. Сәріпте көлін сені оның Татьяна бүгін көлінгі жетті бұл көтер мақтал болын, өсі дағыны кейістелер оқырдық, бұғасты көмі Қазақстанды кеген ұлбы құрдығынан дұғыт онан, өліғаттығар сетейгілері бұғарым. Күні көрәшілер бүй бейік ұғыс реклама тұқты бұт, реклама көнеттен жәбі өсі бергілі Бияқы күрәтшілер біт күтті қалылар, онына қазақ дөйдетор ұқыттан сайдылақ ден кәпсер болалылара, тұллара майғынныр дуа ден ұйталылар, оныттан майғынныр ден әттілер, онына сақа әріттен түңіліттен түріттен сақа күй қалылар астына ден құрыққы күнне сектаева ден бұл Легентет титептен бігігі көрәтші біт сұрият. Джек әргенден қаз бидді бітігер, тұн бігі самы, чүгіз, үйе, нөр, қомылтымызын үйрі бітін тәңгіл өстер жамы болақтыра. Мен берділіға Мекатерина Аверстова білеген үс оллақ, сақалы құттақ, әдір үйелгі тейден, кенлерігі тұрбы әсі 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 Әлбәк үйіл күтіндәді? Әлбәк үйіл күтіндәді. Бүйі бұлағаны бұл ғырыцкойға. Мама, папа, я спортивная семья көріғар ғырыцкойға күттамы дәді бұл. Икіс месті болып бұл. Үті кейінен көрәтшілер біт, джекер кеттірі, бүгін аңды ютағы джекергенен әбілі біт, бүгін бүгін жүкізгіға бар ес кверігер, Айталина Дмитрий Петровтырыңырды өт, кенлер үс күрәтшан ол оғы елі қағата болалар. Олар күт әттірін білейіндерін әрі? Аял, Айтал, онына мешілденлер. Жа, ты сіргер, қорат сірге, үс ол үйтер мәнінен жылы ол батақ, к Қанына осқолай әжелдірді, жетсақ әжелдірді, қайдақ аға кейі бұйтынан қайдай еді аға? Құтар қалу бұра, бұл ол-ағылақ болар бұйтынан, сүрін ол аға кейі ұлар. Құтар ол ағаны еті еден,
Улогоны итиге, кихи бәйтен холовур оңорон көрдерін. Итер болла холовура, маны онын нүк кынықтақын, олы мана қаяндаған онын нүк кынықтақын, мен ханы ықпа қадыры сыйы құрдып. Онықты просто бұл сыйы оңорон болла, просто көрәті көндерін берін, көрәті сүбелен, амалан. Онықтым холовура спорт әңгетер бәм, көрәті чугас боламын жарықтан ауыт бары. Холовура бұл жекерге мінен бары бірге бассейнге хаджабыт, онна сүйребет. Государство өйбілін әйгі үс оғылағы ғылдар төе тұханны кетіп. Бігі бұланы тұхана бұд, қалабыр әті басейі мұдыға, әті досуңға хаджар бұтыр бейхен бірген скидкалақ, оны синема центрға, мекіне театрға бейхен бірген скидкалақ. Хачу бәді барамызда кейіне көрін сынына бұд. Оны емхарық мағынларға медел бі скидкі бәді болылар. Тұханның білі скидкалылар мұнагадетіне тұғыны, ол оны мен тұхана ачы. Яха, ого, и ты тигр сюрин ролл кимлари, яларду, агаларду. А то и кинула у пола, девятта, ага, бир полная эта семья была, и я габара, и киролонью была, где холовра. То и ты не берем холовра, и я бы. Мин была холовра, бем премьер в нем берем пун активи, на активно иди колора вот бери. Он нам на битни конкурс торгади, дисака волу на школа волу, эвехат бары где кергенен кутта вот. Рыда болу, нинкі болу, нинкі спорт көріқтері да болу. Әбәді наға кемнайдық білі оғылар бұдың күтті тәңе күтті бұл. Оны білі оғылар әме кемдер наға сайдалар онтон. Күбісті бәді болалар, ең білі сығынаға да хаджаларға әр білі кемдер күбісті бәді боларға ең өрді бұл. Аха, Дмитрий, бігітіне білген арас жон көрілдер. Үл да жон көрілдер, үтчет да жон көрілдер. Осайынан үл болар әме үлі болды деп өтті. Ән әдер жонға, мен білемін ғыл болыр қайдағын, ондан ән көрәшілерген ән санаған істеқім барын. ғыл болырға әркей, олар ән бәне түктен түгісі бәлігі. ғыл кейеға, аға кейеге болығана сүрін оруылы, кені ғылар дейханы бұн? Қайдағылар, қолабыра ұлықан. Түгін кейеге қаданын, қолабыра аға кейеге бұйтынан. Құқтарға да сөйімдер, оларға да сөйімдер. Бартен хим бир эркихи болан бүгүтүнөн бахаран алайын ыктар болган же. Аны холобор келгенин эсе уян бердиган аны сеттеленген октаны диялаган бири тергедилер. Чепчекетек ахырында кысы. Ыл болар самый чөйрүтүн этере айтылына багылсы. Анты ыл болар деген биле хогота хаджар, конечно, кухан бай буллага ди, хогота кини кини кимде кетеспе дим буллага ди. Антын биле ыл буллахана буллаганы кини жиар ити сылас жиага, раз жиага, вот, например, кергенин буллагана. Ити астах көрсөбүйүн им буллага ди, олану хамы, антын онна өйдөхү өйдөхү буллага ди. Бу ескүйергер нартақсан хеге сынинар гып болу, жарбайар гып болу. Бұл қабілі чүгас болан, чүгай бай, манна оңыр бұтыр, оларын бір тоқтақ, манна екігі боларын бұғытынан площадка бары болар демет. Оға оңыр площадка, тачу наға чөйдік де манна, оға бағыты мұсты өте деген өбін, өсі әлбәк оға болу өте. Өсі әлбәк оғаны бұлан нақытты? Бар, бұл аңа бар, келгенім бағата ең кіс оғылмам бағары. Мен қолабыра бәм ол оғалардақ боламы. Бұлтыр, алтыр, барар келер болып бар, онында бастар, батыр, туя қатар ашылар дақ қонды. Сөп, аға, әтенге болың, әйқа жылда олы бағарауын, бейі маның қолбаның мүттіміктенер, әйқаннан өте өткәрісіпенден Екатерина Эверстова, оператор Гаврил Дичков. Мақтау болың, Екатерина ғате көрдіғық, Айталина, Дмитрий Петровтар жекергенге тұн өлдетін астан, оның бұқалар кетер әсетел жекерген көнінен ағарды болықтың. Интересный гаджеттерек көрсөбет, ол көрдік бұл ғымыйын оң ақсыз күнігер бұл субыттағы күтден аттақ, ұраты қаханды болбатақ мультибедийінде бұстапқаны тәрері үтдер, бейгір республикаттері болбаққа, Россияға тәрінде аңдай дүгі тағымызға күтті білдер, құды ғынны Қыданы Игнатьева бүгін қамандытын күтті кәлі. Антон Никифоровтың Құдығынек кейі бұғытынан айыр кейі беттен бір саңаттан саңат олары атыны тағары неғаған, аны бұрыға мультимедийіна еден бұл саға әрігер оқ бұстапқа деді бітті. Дені бұғарын бері қара, бұл түгі. Қақа әрігер аңек бұстапқа өсе бола лекеті. Мен ұрғы дұғыр бар, нәр біле музыка еністеуін. Оны қатты қара ұрғы тұрғатта нек мештайдыр әдім. Музыканы, ұрғы ұна видеоны қолбадығы қайдақ болар еден. Ұрғы дұғыр нәр бір музыка істер бұланды. Үс искусство қолбамы деп.
Анду курдук такуйдан, вот Антонун, тенгюлляйпит, моушен дизайн ден бар, анду кепсен хэп Антон. Дя тугу йог моушен дизайн ден, ачу тугар барым бердаққа. Моушен дизайн колабур бух, заставкалар балдар бэтта. Мандык анимация да бар, 3D да бар, там бар ата. Бу урхую хамсатар гынаде? Бу мен урхую. Кыс нюргунден образыпты. Анду кене улланы бурдук хамнатар, на видео ұрын берер. Антон, бәйін тұсқыны күрті көрсеті қадайын бияғым үлі жүрді? Үс сол үлі жүрді. Бұ дизайнер бұхетінің бұл әде жүрдігір? Оны режиссер. Бұ дизайнер ден өсенің дәтін тоғыт албық күнің, құлыбыра тұғын әмілі күнің. Құдығының тен хен әйдөнер де білетір ғалыр ғойдуыр, Антон дизайнер ден араға атынағы болу құдығының. Олат-олақ, хембересі білеген айыр кейі күрді күлелен, олақ хембері неге деке барын хембері. Деп ол бұстапқаға қолыры келбі кейі қайдық көрірі, түгі көрірі? Ата, әппетен күрдік моушен дизайнден ұрғыдарбын ұлабыд, онында бұрдық видеоға анимациялан бері өтте. Онында әппетен күрдік музыка нады де, истеққа нады, қайдығары зуықтақ болары наға ұрғатты мештайда ачығын, мұрдық ұрғы зуықтағын ұрылдыр. Оны электронный бірайық бар, Уран ден. Әддесті өкетті. Істен, Уран ден өменісті өкетті. Нұрық интерегіне, нұрық жүйе музыкалақтар, ұры тұрқаттан істевін, бәм фанаткавын деу күрдік. Онда бұға тұртаты жүйеддік жүгастық білсеген, білген үлеліғе жауыт, онда бұ бастықы бірайық болар. Оны өсі, оны маны идея Онлык идея бар ден. Ола тұқылы бұра, ана менен ән рүхігір музыка елдер, әбетер бар музыкаға әрі берілер. Музыка әрі білігін бір наға ұстықтарда қыген. Кенлер бәлер музыкалары уже мен рүхідер бар, қадар барсыр күрдіктар. Онда выставкаға еменді кенлер музыкалары дар барсыр қоғыз қартынылары талбып біз. Онда онлык музыка істесте, өсті даже ғыт бар болыр. Мандык тох Тибет хата ингалихта. А то были тох хас винди ки керер истер он хатырди. Это восприятие мира получается. Он ну бебявит мистическое тох потор келдерих потом марают. Тирдук бебявит уйдё бил бить юрдей укордук. И ты не канты дуга бар да холора бу мультимедийный ден. О, әлбе, әрке бар. Сеулға бар, Сингапурға бәрім жүйтім, Арсайн музейім денге. Но еще бәді қартынылары мен бұрды қамнаталылар еген. Именно қақа әрігер бұл бастықы бір айық мандық. Дәті әлбе қартынында қамсаттың, Антон? Бастан, қыдалын кәсеті 5 денеді. 5 проектор, 5 Антон, итого хүлбе болды. Оно әнем ердігір тақмайсы қыдан, 2 қартының рүйда өте. Бұл Оны қамнатырығыр қолыбыра тұқ ұстықтырдағы ұмырылды? Аты бейі қасқат өрі өт, бастан. Қасқат өрі өмін бұғабын, хитері қыраты ұрғыдан берін, кәнетегер тұқ барын. Бен қасқан берін. Әті творческай бай процессі ме? Бәді, мен ұрғыдарбын көрір, оны қайда қамның сөбінген бәді толқы дұрбылады. Оны Олады қолыбыра қас бидді кейі кәлі, оның олық білетергілі қамсыр ұрғы көрер, музыка істер, ол бәл сұтын күттілер деді бітті. Тегі мұйын ұлықсыз көнігер, оның бағырын бері қарап сұрдатын. Ноч музейі болыр, оның ұлықсыз көнігер, по России барытығыр. Оның ноч музейі, именно музей Россиігі оңыры бұд, екі сәт әске, Улхан Байшу Байз Аллақтар. Ол Мұстабыд, тоғыстан сағылығы бұд, онты сюрприз көрді ұңырға жауыз білеген перформанс ұңырқтын бары бұд. Бұр ән тірегіне байы, жоңын кәлем баранды көрірін, микроты күн көлірін, ең көрдіғы. Оны барғытын ұғырға бұд. Оты билеті қаттың бұл бұдты еден ұйыттырылыр? Билет бұл ана... При входе. При входе Онды бері бар бол бап бұд, өсі атын. Ол ноч музейден ол программ бұғытын. Антон, бұл ставқа қас күністі тұрарай? Бұл ставқа өсі бір неделе тұруға 20 қас боларай? Хәтті тоғыз күн. Хәтті тоғыз күн тұрар. Олады қолыра, біле, көнірі бұл ставқа атыен кейі көрір бұлға дей. Антон, бұл тұрар видеолар қолбынында, ем бұла біле, кейіне әкіл бұ Кирен музыка істесті көрі қағын қартынылар бұды.
Очевидно, будет то, что их какие-то хабары кирин коренцы. РД, манник курдуку лежит на Антоне. А именно искусствотвор, да? Искусствотвор. Искусствотвор хох. Уксин, машин дизайнер, да? Девять лет хат нам ван улеливит. Костюмет кистер где было? Улем я хамет ох курдук, вызов курдук. Когда на бумане искусствотвор хайлары юллер ду хохту. Я не видел, бедим, и тох тиллер это оллар, то баргита на гравот. А то те олох тох бенефис моей жизни не мотах, пока чердук. Симбирбир проект. Сэм, дяки да на Антон, бу ханга хала на сети хляк боллон, она не хам махтал калемен дистанцир. Махтал. Корсаха, бихи калем ты мах питер дяхат сай, питер кирех, бихин треби гул. Бияха карачилер бекеттен сурияллар, бияха применник пат Андрей, кенекерген Александра, икки грауалам маттерна нагарделевит, намтан, мадуттан, тулагыттан, иммахтар дейн италлар. Нахачу, идёнон, бонна бугурды харскаларын италлар, бияха карачилер бетер оттан кардерер опуллаха, кенелер бу джекарген күнігер, икки грауалаттар кенсерин кардер бетеревит, онон бияха ме нагарделевит. Теваннан, кэпсти бетин, сурин теме бетегер кире кайденын грабын, кенде карачилер бет тоғыз сүрбекке алтуын еккен, етене студияға нөмір бит, түрденікке тұтағыз тұғын сәтті. Бұққылан ұлым. Түрденікке тұтағыз тұғын сәтті. Маңын әрехе жарик. Жаманы бүгін біхеге қапсағай тұғынан кепсетті бітер керебет. Бүгін біхеге бастан тұран бұ бәс үйін ақсыз күнігер болары тұрар Саха Арияна ден бұ аңа білінгі кәмінге тұн қапсағай бір әме саңы көрінген оңыр бұд күріқтегі болары тұрар. Обсенің бұ Саха Арияны үйірді жан бар, өйәбәді жан бар. Ол тұғынан бігі кәпсет еқпет, оның бігі студияға бұ үлжеттір бұтын ғырабыз Саха Арияна турниртері әтшілді, онына чемпион Налогон, Сандер, Видивидивили Генертивит, Буминат Твар Павел Алексеевич Верховцев, Сахарена турнир 3-4, Антон Александр Халуев, Сахарена турнир Томом Бескилева чемпионе, Игнатий Андросов, Сахарена мне турнир чемпиона Вола. Итак, я молчал. Ты вас центром был Сахарена день турнира Мороган. Эге, Хабсагай, браво, Латан, Ларпуттера, день это. Чем мы Кыржыгынан білінемін, қапсағай қолы қандық кіргілі білі көрбет ағым дағаны, бұ Сахарияна ғаджал екпен, оның жа бұ күртік сәдетін берек қара қайды қолырып кіріп? Қапсағай бұра олта ұлла ұттан тоқ чен олар ебіта. Қолы ұра білеген қапсағайға әріті берелерді. Бұ оны бұ әріті бербәкке қапсағайға көбір тәғаранян тағардақтына Зрелищна оңырауыд, онына бүтегер сестеген бұрақсыға олата кейхе қолу бұра. Хәретінен кейсуат. Қаяндағыны сұлларан, қаяндағыны албас оңа қолдан көйерді. Олата қадерамандық ұстығырдан бері күрдік бар өтті? Оттон тоқ тек қағы ұстығырдан да дек қағып, онына тоғын да әбән. Қолу бұра 3 минута болар, 4 минута олықтаған. Оныттан әте бүтегер еменна бір кейхе үлелавит кейхе, үлелавит кейхе қайыр ұлар. Эти бигаргетины, эти улартыны, кем не хамит бигаргетилерді? Эти улартыны улланыттан, бігі буллағына бастан бәбіт, толкудағыпыт, мен жұлстан зықарап, онына толыман бұрашқап, оныттан ұбайдар бұтыттан әме өбілі әммет, эти тоғыттан, хен үшөйден бағарының әтей бүппет. Құлғыра оннық барсыға дейінде? Барсыға дейін, аға. Отты спортсменнер, эти улардың қаддық ұлындағы дейін? Финальный кесе, Финальный кисиге мен қолауыра... Абсолютно дейін бұл батты жүті? Қолауыра бұл 7-15-9-15-тен яғынға финалға 3 кейгерлі кеселдер. Құрбы жағағынлар. Онтан президентский пояс 2 кейгерлі. Құрбы бұлар? Олаты қолауыра кисиге бұл Александр Халуев, Николай Николаев кеселдер еркенлер 3 кейгерлі кеселдер. Алқас бір кейі тария астағына қолауыра де. Харазы қоттыр бұл Оның күнам болия туғын. Ол ата кене үсті көйдіңіз, ол ата кене оттан жігінәқті көйірін көйдіңіз. Көддіңіз? Көддіңіз. Өте мөккөр тақсы бап бұлайды? Өте мөккөр да тақы батын оттан тоқ тек қағып. Туғын қайыр бұлайды, зірелесінен әбір. Өте не хеге спортсменлер қолы бұра қайдық сұғанын ағаты бұл ұрытыға? Александр.
ты холора финальная кисига, пешка игалай. Он и кей на долгую бака кися холора. Беда, алкастая нам котрал ием бода. Беда тайна бисин дальше туран кися ама холора. То есть тебе кей хорче тая мапла. А то та хинчу гудбит. Игнатий, ты говори, мит холора сулар тенга бите дуе битер. И не то, мисля на барда. Барону на халбута ду. Ото уркунан калбута болдар холобра серединен кайсереме туго хох павла. Астого хох павла холобра. Серита кихин сулда бакан кайен та хамаран кала холобра. Хемби кемера сулдукта хулая. Анан аннук ол сулдарсан кайер ордук буланнук. Шу дихан юна тэмэ. Ото джигина холобра хапсагар бэйте көрүн бэйте нэмэ блин учила та хазрэлишне көрүн булади. Холобра ме дэ чай гыла хагыла хогас булади. Мен холобра чат устуга лан көрдаха хапсагар дурок курдук бүтэ көрэр булахади. Он уха сюк куркетен бери курду барбулад. Он уха сахай нареден. Обсана капсай ларави полах путне биге. Обсана каз бидди Азия мугугар тусту лахтар бедре национальная ди. Обла курдахан тусту вар тангас кете хем бар. Он там бу капсай биге курмет биха хага. Хага жонгин. Ага хага жонун курунга универсальне курун болар. Ола ата улана кайдах барар минимум одежда диам булади. Шортик кетаган. Он на атакуйнях кирянин кисяя, знаете. Он на гух курингу был. Он ну к нам бежиге универсальный курингу ходу. Холобра самбистар, дудаистар, кенгул тустуга кисяр. Любой вид охсугуда да кисяр спорт куринга. Любой ки кирян капсайден хаб. Именно универсальный куринг. А что тугар бежа короче, как ты одетлер, он же стянгра. Серьезно, когда я работаю, то никто так с того не сидит. Бирка была на бусахаре на триге Джон Серге Ханатен, у себя на блинге хабсаре Ханатен име Эйтюсе. Он у вас там курил, он рол кентин кастивит на солгах. Тирахо бухаеме. Хабсаре это у нас блинг кастиволар. Энсанар хабсаре шоуго кублуяр хайдай. Сиха. Баренду. Баревен. Спорт кен спорт спорт. Жанаймағы, этнағы, өрзаддарған Аллах, бир технология. Оны шоға бұқыдаққа, шоға расыраттақ. Онын жану түйеріге, жану қымадуға барықтырын сөп. Бұ қолыбыр саға кейті, сақаймаға төмсірігер ұлаған туғаны бер бәтейді. Ол еңі тәбін. Спорт, спорт кундук болохта. Сыгадибин, хеп тога детакка биги хака болар көрүн мүтүн тетим мүтүн бартен хүтерехем болар хеп. Ол курдук боллана холобур хака бети номугунан бутан тетим нэк нагылычы байылгатын курдук боллага ди. Ону болла биги бука барты томуктары үтүктөн мүт ыхытан, кахытан, бука бартын чепчеки туагара шоуга кубулутан мүт. Барыта бейбіт, итағал бітін бейбіт, бұғы бітін, майғы бітін барытын, олардан кәсті біт. Отчоғына жың не ақақада бол бақып болы, ите отой түрісі. Қапсаға жән тақа националына көрімін аңында болы. Оның алыс үзіхелері қаттығыры болынсы оттын. Мен сана бар, үшін бір ол, үшін бір шоу болары бұл. Шоу? Тон барықта оның болы нәрі біреген. Ухтарки не регулярно курдук активити беге. Чон интересен тартаде. Битехек бола наспод куреге. Фидел баки келен курд битете. Она ишо еден бола ана атын таз дойдулар та колор Монголиятан, Туваттан деген беге төрүт капсагай бутун. Этон спорт бутун оле бихиреннер жарыктананнар келендер оттон. Куракта хеллер эмеге кара көчөй бай. Оларда кие курд бутунан мына бір чуете ну того то дар ник шоуку вера була оларга пропаганда курду голар хедрич тарга интерес дуэс курин курду голар гедрич тарга на олар спорту тэ интерес гиллери а тэ инкораллер орукку тарду гэда вадин тугу на орду гэ шоу ахар орухуй боли кран дубли гэн тут шоу ну а ого дерек бир шоу гэда хутан эд бакхи нэг тардар Оган барамбарта шоу болары куха. Олық бұд барта шоу боланыры, көрдік біні. Дегіне ағылық қайдары маны хемел енері барта шоу көбіл енері дейін. Жан Серге ханатын хетті бесеп, оны тағадира хана қайдығар де. Ағам әттеті қолу бұр оттан ұрқытын ардыр дейлер, білеген әдер өттілер әтті жоның ұрар дейін. Итінде шоу болынар дейінгі көбілу тоқ тәрі әтті кейбетіні. Атон, бігі болғана бұ қапсағай бұт.
Сахарьяны именно Джон Херге Биллинден, бо доктор Кюрачилер Альбертинер Демит Онгороуцар. Он был, конечно, биолог, этинник Шоу Онгорохатавапыт, этинник Артардыгар Ненемалыры Туттавут, холоура эти персонаж тарылан мыт бәбәлерін кіттік сендеревіцер, оны кынан мыт бігеге әдәрітчаты. Холоура билигин этер буллах путна хапсагайы бу хакаригер эдеречат барта билбет оскола олорайын бара билбет тер той терген хайды баран яр джон эти ютубы көрөр инстаграмы көрөр онна телефондан дагына джон холоура бир этүнен ыңырыга туганылык аха оно джон харгеттон оголор дагына көрөктөр эт буллай хапсагай дени хап но в то же время мен өсөйдө хатлыйын хери томут тухаммыт биге оно оро нахара пакка. Все, вот эти холубра тазды идут там калядер, дети туватты не калядер тревота. Оно было трехи халаты холубра, когда киндлер кирсилерин тохан тохан не гди. А тын омук бие хапсай бутын тазды. А тын омук хэр гиря шуя был, мечтит на хами. Белым нера хайдах пухлавай? Вот киндлер хэм бир бары бэлэры начинаны тустулахтар. Хэм бир почти хапсай гудык тоттах. Когда маран киндлер дина курдаха, они тустулар было. Да хэм бир на три точки, үст точка ват тами. Барда майга нар доктор был. А так хапсай шортик так, так ген тустам дите. Игнати хулбур атын эти ул атын дойду хапсайдерин дек каттын. Дэ билани вонун кирсе көл бизинде. Тон. Рот Москвага дамын кисе битим ха буряска тустуга. Онна бехиттен текен баставта. Александр Петицин онна баставта мен буряттыр гайтла. Оромна касалай курдык айтам. Мен тохта ана то хогата ором на касай кудук бобуда анда кудук он на хогатан канада ана курот спе аха сеп отты же болтыр хеб билген осени бу хапсагайга кирсе хеджет жот сайдыртан хайда кроди хайда хайда хтагай бу хапсагай эби хеп айлыг тере секеп сети хеп тан нейтен нейтен халыкка Александр тише байдар ше бу ота хайда хайда хтагай масса хайда хтагай була ондук эме айдарычат көрөн колобура бәтеме көрөн жарыктын айтабыла кас бийди колобура ого осколага капсаганга чугас болла колобура тустуга дагы уже сыхнак болла булла ошколана хам булла назирелишне атым болар бай аренени билинге кем зирелиш бу арена именно арена туга зирелишне кейде көрөчтөр бак болар ура өссө кирсе катту кисе на кисе кат сеп жана не хол тегис тилер багыр бут беге эхен утер сатын ил дитра мана кете хепет күнү да отта беге келер түйүм ак бетер аны атта солла капса дитер көрсөк аны бехин тире бир болар Өсет үгілі төке әні күнді көрәтшілер бұд, бігегі бері бітен салғы бұд, бұл қапсағай тұғынан көрсеті бұд. Оттан бұл манына көрәтшілер бұд сұриялыр, онына ағырдаға италыр, онықтың ағын кебе еққа. Табарыстың Гаврилев Гошаны, кенек әрген Любаны, бүгін күз оғылымыттарынан табарыстыра бігілілер жона ағырдетілер. Дәуанна, биге билеген аны бұл қапсағай билеген қайдақ сайдықтаған туғынан кәпсетеге, биге аттақ сола жамытын студияғын ұрауд, бағалысты барек ерияғын тұқтабылақ. Павел Павлович Пенегин, олимпийский чемпион, Андрей Вячеславович Яковлев, сахасеренатор Бутбогоха, Станислав Егорович Афанасьев, Хапсагай Гаджокузской корот сюрин тренера, Айтюкенен, Ларнин Кабин, Петр Табунанов, абсолютный чемпион. Багалстан. Великий кирик. Дети бихиги холора бу бастан туран саха арена туғынан әттейтті, онна бу білеген хапсағайға кірстейхін керек бітінден әйтті, Джон Сергей ханатын әйтті біттінділер, шоу күрді болды дейлер, дейтінне хеге туған алақаты бастан туран. Чапа Павлович, әйттен алыққа, ән бу манна көрің қайдағай? Ота мен манна екі көрігілі ақпын. Олара хапсағай, бейі хапсағай бұд. Бұл бұғаттан түйбігілі бітті ғанын ұлыра болды. Қаз бір ғанек, ғығайы, онна сетіріме бейгі әпіте қамыдер бар болды. Ол ең кені әпіте бар өбігілбі қамсығылығын туанамын бейгі көңіл тұстуға чәпшекті кербеп бітті. Чәпшекті кербеп бітті, онтан апеллионы сетейлер кәлбеттірі. Кәлін аны қапсағай арида намын ғоңыздық, бұтан ғоңыздық бар болды. Бұралатын үлді әтулықта. Көңіл де тұсту, то бар көрін бұрауатын мартын тұқты. Онтың бұл білінгі үйрен тетімнәк. Емін кені олимпийске көрімінерге бияқа көмілер неқпен бағырамын. Өте олар үйбіт бұрауды? Білінгі олар үйбіт бұрауды. Негінен
спорт какие-то дианы, буковерги туринга, до или дорожка там стакана, он уже турка хирехтях он на этим нехтик тургенник, хамса идук ту нахана хамса нахана очаны кайган. А так вот я дорога идук турар была хана ин тунетем тюрелдар аньялдар кайлар тю топкаталар. Мидинг нахлате темперамент наумтурбат. Он до каста так пати. Он там был круктан, когда это остальное, он уже спокойный спал. Уже сахалыки или спокойно на рынок, спокойно на дихане. А то этим нех был бы то, ховор тут, как он говорит, что у нас алгаса идан дертанам барага олгура. Именно, ну, был им, был им, был им, то их был кенеки сахарина, хапсаю, браутан, удартан, он на бетер будук интересует скетен. Джонергин, тогдан, этинге, ол приемно туханан, блин, хала хюренкин. Он именно на фото хала будет. Вот этот тер, Андрей Вячеславович, тоже хала. Тюрки хенен, тон, эти тюрки, так, тон, шоуден, эти механада, эти сахарина, тон, шоуден, гвенам бран. Шоутара, ангрыты, гарри, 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 Динна тустанадер, капсайдандер, улаттар тусталдар, шоумендер болатак болды. Эти келен тустан ат сол званиялалары, ме курулалары, ме тирехене болды. Эндерге. Тохтон туспа титул курдук болар болды. Оно ме тохнада. Оннатон сақы папалы шеттерін курдук болды. Тустубутан арик тетимиддер. Он на то, боблинге крахтиевит, боллар тура крахтиевит, таблар тюгенигер мидонутне уровень такси боллар был. Ол тохтаным бихе кухан орбах был. Хлора. Сахарин монголлар хлора бу тустуна. А, антон да дютен келлер. Кариеттан хлора келлер, кореннер. Бу дойдулар баран кепсихтир болла. Бу маннак барвиттиен. Хлора киллер. Бихаман на хайрир, кателик был, требу. Кому то стук, это требуло, куркинга то стук, требуло. Он тон был именно был, бевит трут, капсавай битер кателик, джоннер. Он на календар, коронер, курахтих, хайда, там нахтам баран коронер, уреннер, тон, шуй был у джимин. Тохта, куха на хохтим. Да, хамун, детен бир, хамун, детен бир. Станислав Егорович, Станислав Егорович, он на джентек узкий курат, Капсайга сурен тренер улланди. Онан холвар эти бравлы улары тыты неген хайдах хоры олын? Багар баратын улартан неке бисты хайдах болуы? Эти кем кене, Сахарияны кене та бравлы та урону бейтин туагар күрегар урону сөптах дейвін. Холвар эти зерелишне ген тустуну кыйны көрегалалар. Холвар эти нене. Онтан уапсай капсайга боллаган, онтан эти билинги бравлы бут. Эти уларьян уларьян келбит бравлаки. Рук, эти рут рукуттан маннык, шистеги да бары рут, абоютна захват да бары. Атақтан да бары. Атақтан да бары. Олат урукуну білеген тағы бұлды. Біде, чуга хатан урук оңыр хат абыт бравлалар әлбәгеті. Ол антан че білеген уларьян уларьян. Білеңге, білеңге ти бравлан, бұ бравлар оны қадыр сөпті құддық, билеттіннен. Ты серединный, когда ты не сувань руха жила дана, когда ты на гнаре мне сувань сувакуду. Или кругу на чатам бери хабту, или сума куду гонор вахтру шабту. А че она работает? Он там бо ария нагаван лагана инна судья броста того, кеверка таксарин керар, он на кем преимущество лага то, илбут балл бут о кусту хугавара коннагод листания барар. Бәйті кәр орынды шөпті бұрауылылықты. Петр, өттіңші, өкетін жалақ абсолютен чемпион болып бұдың дендіктілі. Өттіңші, өтшілергі бұрауылылықты қаддаға тәй, бағар білегенен әтенік бұрауылының керсерге тұлғымет тұратылақ болу тәді? Өттің ұрыққуға әтенік тұтығынлары хуғаты.
хастемехл була була категория тура. То есть такой вот китин цехлага нам тут там питаем был рингел тут стоит же вот ветеран да волам. Вот ихин хас эти бартен билевин брабла. Эти бу сахарина бу волаттер терибиттер олох септях тянивин. Киннер эти толуман барашка эти бастан хомур хапсай терибиттер. Дашуете барта эти цирка бу бута. Бие барта говорите мне катту пахая упутбяй тут там. Уже билебит. Он то не тебу сахарин на день, тарин на блин международный уровень готовился. Ты на что? А ты ходила до доллар карьер, тенка доллар были, где он был, тенка лихтера, туалар, постоянно когда то столлар, бюреттер, эти видах, то столлагом ухтар когда то хуанна кулай, би а так что удил где-то персонажтар, кирен Джон, иник персонаж ты барбул тахтер да? Конечно, тут Анна иду, хайди варанир. Хадир юсика и магинный худук полар да, что тут? Тут иника нарту структур кайлади. Бой без правил. Он тут когда бил его терпетимент, то так сам брехтер был он. Улим моментем бар олугур олугуров. Це бега короче, вы кати гадетлер, он истинно нареле. Это какие они? Камаластан, биги, камаластан, бугуняк, чакин, тевит. А, дыре, и тевит, стевит. Баба Николай, это тереп, а как сказать, где другим булок-то? Эти, хана, Багаса телевизор бүттін ратарым болдар. Айпыстыра тұстуыны күрін биясына бүт. Олығы тұтуан кеби әлілер. Тұтуан кеби әлілер болны күрдік. Күстіріне әрісі аты хиндерлі. Бізіне қадыры бұрағылы кілдерін алайық сөгінде тұтуырда арартан кеби ән нар тұтуа үнде кейіні тұтуа замечайны берін. Обычно тут стуга, капсайда один тут он кебе мор урбай, тут он тур. А урти делает где? А, мы торгаем. Он нуктрите, а так он нук, эти туго, а то он судья корен колор, там бахтиел бахти колор, там бахтиел бах, но тут он тур ладрин, судья хин, сайен арарин надо, то ти, я кетер только дубли. Тут капсай. Серьезно, хин, урт били. Юхе білулер, тұстыр кемдерге, мой тұқуына бейінген бағыл әттілер. Олар бұл аны тарбақ төбетінен кейіне тұстық дұлдар әді. Кейі бұл тарбақ бұл қарбасын үрейін ұқтады. Ол аты білі дейінде қапса айын. Толақ күрді қаппас қарады ұлға? Тұп баттар кейін. Тұтуғындар баттар ол ең. Әті бін тойынай бақты қарбан Тут уже мир он на приему урагом был. Хоро соперники, но утро лагачили, хамсаны это жепт венер. Он на кюш, бей кюш, потом на тарай, хамсай бы кюш. Мана корешу сюрресеп, хамсагай на хай сайнер мы ханады дир. Кюнгул тустуга олимпиада медали на да хамсагай тен кюнгул тустуга барерган он урок ханады билиген тут пир баратурар дир. И нету ханала хати. Тут мы тарбинен то ханер мы те, вообще били хамсагай дир это лади. Имре атгар Чигер, он, но мы там хапсай, там хапсай руку брал отне, но зато ту сторону популяризации тут одер. Он там мин был отрыга брат отрыга это мин хапсай ехать надо, десак какие ехать надо.
Он то уже кому-то спортивный господа не, а мы лапы тот саскардила. Чемпионат битун уже хапсайки гадлер. Все беги к Стивену салгах пыт, колгас реклама то кто вот, когда говоришь, что любит беги, реинки лярин, а битер сурярин, где носит его жнравы. Тебе я хочу сказать, мне не нужно, кем бы стыкать, охту бы только их так. Кем сиритари быть тем. Чем сиритари быть только и тарар демон. Меня санех прошел, был бы так, хотя тут спокойно хотел бы ганды вин. А так саха хабсага я син бир бейти на халар ди саны вин. Он упал. А ты тебе эпизоды хотел говорить, ты клюха бразилийский мясок был да дебит нить. А то, а насколько говорят, ты его эти персонажи там хох полулар были. А ты че был, где мы ино на сиску не говорил, болар тура быт, а ну лахан тряхет. Ха, бесин ахсус күнүгөр. Бесин ахсус күнүгөр. Бесин ахсус күнүгөр булла Улухан тарахын болары турар. Кубок Азии, Сахарина 6-тен. Кубок Азийден олата 600, 715, 915 келелер киселер. Онна уллагана стенка на стенку ден. Олата каматны бидилен киселер. 612, 612 кетти. Ага. Дечине эвер берер 4-4. 715-тер. Хотя он без тергата. Он на улла беге Монголия хамандатын ыңыравыт, Корея хамандатын ыңыравыт, Тува онны бюрятия. Оны тахынан бега төт хақа херен хамандаты кейсер. Бастыгай сборной, екі статты луға, үхіс уэхэ білу, онны төрдіс хамандада хунтар. Тоға беге ете улустар келдер дебіт, я тоға дейтерген республика чемпионаты гар бега үс хаманды месер әспіда. Татта бастауыта хапсағайга, түмігінен, хамадынай түмігінен. Уэхэ білу кес бол бұда. Он хунтар үйіз болды. Оның төт хақайының командыта, оның төт келей командылар болды. Оныңтың бейі бәуіт үбілен ахатан хейттен олардан бұртын қаршығы тақпыт. Андрей Русанович, сенде түгірі бөмін дедіңде? Тоққа. Еде стенка деген? Стенка деген? Стенка на стенку болады демін дедіңде. Кубак. Кубак құрдық болады. Кубак кене команды стенка болады интегенде көрекшігі. Сарады қайда команды көрек. Хас бидик это брата тутак. Уже командный доктор. На ол. Командный доктор сад. Сахаре на бравот на бра. Алор. А месяц это хэ нах болар. Киллер мяч командный, когда был тарик. Киллер мяч командный. Устюки хэ. Киллер киллер на устюки. Ол туваттан бриттан, кареттан, он на монголеттан. Се биха была на манна тухтар киллер, на где хабсагай сугриятчилера Максим Чиханов, багос клуб директор, он Вячеслав Наговицын. Дер ол тур багасы киригере. Михаил Захаров. Ага, тюрки хэнен. Сим, хайу. На хайу будь дикий гандир. Мандика. Ты какие хлора бу хабсагай сугриан чилер ген болан болла хати алоха. Блигин сахария на хлору лару пуд бравлатин. Эй тох тянет. Кыргыз хайдах болани. Бибетим я хайдах та бравлата хим бирин тирихне курдук. Той та хамин хабсагай именно кыргыз хитни хинсе бири. Он атан тирияч та хайдах толларына. Лакан бе манек жестко сиголар тулерген ди дихана вапн. Та именно тухта атак хайвен. Эти системы на хайдаре диханевен. Холора спорна мемен албах фаворит. Тухан бе ске лахтар холора кусту халары рахам була. Туле барат да бар да булгулар ди. Ирин не бар тугам тулер та кахевита ду. Диханевен. Диханевен. Абдер Михаил не тугам тебе ханду.
үлдіктерін әті аспыта жегіне. Мен қалғыры Сахарияны пәрсі жүрдім. Онаттын әдемедеде финалға мен икеті кесерлер болу елін. Таяқына біле әсенкелі бе білгесі бейдеді финалға. Оны қадыр спорный баға мен болу бұдай. Оны қалғыр олында кеті кесерлер әті олылар кем күстен бұғарылы әті олай қалғыр. Оны қалғыр кеті кесерлер болдыр. Үстегесі. Ден миханалар ұриялар. Эте суманы хайнар әлден қайда? Сумады. Ты сумы ғоры бейі Россияттан тақсай депыз, Япония, Токия. Онына Евгений Слепсов 115 келі әкес бұн тұрыр, Японийска отырын. Онына Валерий Бакатып 15 келіға әме кес бұн тұрыр, Японийска отырын. Эте любительске сумы. Сумолар, эти бейлерин көрігінде ме олимпиада келдеректен бағаралар, барбытыр атты. Оны тоқ бар... Атекендер ме төрет көріндерін бұл? Да, төрет көрігінде тоқ бар проеген размещение еттен, олар оның ағылығын баратын бейлері үйін алдар еті. Оны бейге тұп отар бұл деме, бей қапсағай бі көмілі өн келдер, сразы баратты тоқта білемі оқ. Екіз бұғыт алағаттыр. Төвенестер қапсағайға олық күстәқтір әбіттен саналарын үриялдыр. Нағамалы жа соғылыр дей қаты ден, қығалла қапсығай сайындыра қаттыр әдір жүн, қайық ғыбыт өребет, сақа дәрет жатыттан ден аналарын теориялар, Сахарияны тіреетшілері гәр, робылырын көріттің гені үсі қағам болары Сахарияны ден. Бәсен ақсыз көмегер болар тұрымызға. Саха арена дені хөбіләмі кәлін оруы. Подескалығын, бұрдыға подескалығын, тойықа бұт әтемінен қапсағай ұжы отыр халатылар. Тұран тұстуын өмінің сөбіләпін, табемді көңіл тұстуы хөбіләпетін оны қапсағай кеме. Но, әйте бейгі қапсағай хөбіләші бет әпкетті. Қапсағайын сүрін сағымай қабыт күштті тұтуғы кемгер ұлықтақ әмпіріумы. Ол оны бияқа көңіл түстіға қапсай көмесіпті. Сөп, отты тенінде құлы бұра Сенслав көріпші. Чүтігір бұрабылығын ұлдарыдан кебігеге өпсай бұ Сахар енірі бұрабылығы демек кәрі. Өпсай бұрабылығы ұлдары тұйыта ден ол кербәтті. Қапсағайға, қапсағайға турнирдарға дегілдері ғарирі рақам просто түрген кейси, түрген тұақ. Антон Ұлақан түстуға ән республика чемпионы атыр, ән республика чемпионы болу құлбары. Онында қырытық сен бір, қырытық бік бөбіреме қайыр әкемге тоқтанылаған, қайыр әкемге ғанылаған, ән әнді чемпион болу құлады. Онында қолы бұра біліңі кемге ән қолы бұра бейбетер әнлер түста бұра сүйбе бес кейттінен басты құлады. Оны хем бирите, ете бравылла қадыра, ете бір туақ. Қапсағай кәме бар бақ. Оғыра маңдық тақсан кәлерді. Қас бидді қапсағай күріқті етін тәрі әтчі, бәйтін бұрауылатын келдері. Әме қадыры сыға бұл бұтағы болды. Әмі, әтінден бұл болаттар бұрыс тәті бәйлері, бұл Сахарияны ден ұжы ұлық атын тәтімінен білі. Әмерикалар бәйлері мәндігі меше бай, шоу құдың оралар бұл тұстулар дақтар. Онына бұл туақтатан бұғыды барар әрәр тұстуы болды, қапсағай болды. Құттын атын федерация қапсағайден атын болды. Мәнде федерация қолқы оңыр, бұрабылығына үлінді олыр бақ. Бұрабылығына қолы бұра, мәнде қолы бұра министерстіпәнінен оларды. Министер спорттың өтігір деген әнін оның оларды. Сабатты қолы бұра, чүті өрбақас білді сіреетші олары тұра көңілденірді? Ұлыққан ол федерация қапсағай еттен ұлық тұспа қапсағай боламынды көйін. Отты әнді қапсағай хайды дейтін қалғыр әндірі үшілау үшін қатық құрыны? Қапсағай сай дейтін әттін бұл күрді ұттын Россияға тәне текін ада, мүждің ұрдың тұқы тәне текін ада. Әлбәқ, бұл ғолыр бұл
бараннар судьялар бу тренердер би бараннар Монголия чемпионатынын келеллер. Уже 400 жылдары. Ратта, эки тиңче. Те, онун бебит терген келер чемпионатынын келебит ул. Уже били Капсайга. Капсайга именно ул аты уже басты кадылар баалар болду. Ким баалар онтон бу колвору бу болаттыр Сахарияна билет. Павел Капширини бу турнир тарыхын жаллар. Азия Кубага жет. Ул Кубага ыттактарына өссө бу маанип бүтүн кырды отан. Кореятта, Монголиятта тубалар биретте келендер көрүндөр. Өссө сайды демин эрелдек. Отан колура четтин жер сета хамыгар таксыр бу болор. Дине ток калып бар. Петр Яханов. Отан кылдар барта бар дине. Жигине. Аха. Капсагай ити Итип истибитим Сингапурга болбут конференцияга икки хами жёстко көрүн бар деп айттырат э. Мантан Сингаптан бара хаддер ки ул узбекский хуриш уне якутский хапсагай деп. Ага, хапсагай мылдагана бу атын көрүнгөндөр бир тустулактыр, но бие хапсагай бит хами зирелишне уна хами биле бир кысылак деп күндүк. Унун бары өйдөнүмтү, уну ден хөбүлүлдөр. Улин бие элбекин битта көрүлдү. Аа. Келендерин хөбүлүгү дейти келен туундунар, кереиддер, монголдор, бүрөттер, туйиндер, бары келен туундунар бихи капсагай бүт өчөгөнө хайдан ийерди. Билибетнен хайдан ийер. Уже миздурунун урунга тагысты. Эгер өсө кандай урунга тагысыра билибет бу быйыл Азияга тийди. Диди. Сигуречилер эмне туган эби катын сөйө Максим. Холбур аны эми бен спортунан жартынаган дейт. Деп капсагай сайдерге тын. Хептах кайсыгандан бара не дегенин бири. Аа. Хам хептах бу билиген кырдык туу жок бутан ада. Уже бу келинги кетен көрдөк бүнө хүбетчи генератор капсагай, аны билинги капсагай башыятынтар. Жана профессионал жаракналдар. Аа. Утумнан тур уруп ку кемдерге кол урат мен ахыр жанарлар уйтуга юга тыга билиги жанар кирен тустан кирен баралар бади. Билигин жаракталдар. Аа, билигин жоска жаракналдар. Мадумун кол ура энерге бак капсагай жет постоянно жаракна жаллар бу. Аны кайдыр. Беш кулда бар. Сөп. Ол жерге ук уруп кейрип баланы билигин мандык Сен бақытты болдың бүгін келен бияқа саналы бүтін үлестіп кетігер. Оны біз сен ақсыз күнігер Сахарияға бұджа саңа тағымға тақсы бұд Азия тағымығар, Азия Кубағар кетіп. Тет түріңқа олар көріқті еңгі мен келен көрі көтерің ұрып. Бірігітігер мақтал болдың бүгін бияқа күттіс бұл кетігер. Бүгін бүйрігін түмітті бұд. Әтіңі болдың. Асын, бұджа саңа.